पहिला no news media roknogo ambai maru ini पहिला ani jibono mohi tis ebake mohai borok ni sago madra klaiman ro ang nugiaku belek kirimani singsa kini ang oro Dumasara elakani Kiron Mohon Tirprachini taku ani kanawa achuja norobo nai tungu bo hinggakai Balon Mohon Duazapara bini address Dumasara elakani bo light hangnai jora kubangma sikang taldok dongni sikang bo koroksa malkung salowai chanai bini abo accident nungrui bini yapung bekreng baikha moni bagai Guwahati o thangui bini injagao bini yapung ni bagui ro dawai ma phaika ge bini nogo bini taku boko bini bumau kha ke bukhan kuri bini logi sing tungo trai busa tungo nogo to ta dinai kuri nei bini upor se depend khayo o nog ge asuk din sei bumaya ang kuge ko dita o 2 din sigang khanaka je obo obosha kaisa tomo chini tika sobnei ini angoro samung paile ya himphana bokhatai narugo me ani karne phaiso paika inke in jago phai bini nok nu pungrok nok phaika bini position rok nok phaika botau phainai 29 no bini abono kulognani bagai Guwahati thana nai tungo ge bini rangkhok poisa rok ne bial ge je mansa bono ang ani ব্যক্তিগত ni পক্ষ থেকে ang chubanai এবং ang tekesa poinani mo chungo lukurokno ke bahaten joto kha ganang ani tikrasa tapu buku no norogo jodi ani rangkhoksa ni rangkhoksa bai bini lakma mathangjabai mano ne wansu kangekai norogo yapri barbe khaidi ang norno kobong mung yaparo o address bini tongnai bini phone number rok tongnai norogo yapri barbe khaidi bono jene chung khaine 29 tarik ni sikang Guwahati ko sogoi bini aprono operation taise khalai success khalai chung bo chungbai baksa bini poribarokno tuye kaham purung khaibo bo chungbai baksa saman tai tongtong ni suri lainai ni ang ko ko bung na pa ambai